إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقراباته وذريته أجمعين، والتابعين وتابع التابعين والأولياء والشهداء والصالحين، خصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح قطب الأحوال سيدي الإمام أبي يزيد البسطامي، وإلى روح قطب العالم سيدي الإمام أبي حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي، سيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، سيدي الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، سيدي الشيخ محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل، خصوصا الإمام سيد الإمام يحيى بن شرف النووي، إلى روح سيد الإمام شيخ عبد الرحمن بن أبي بكر جلال الدين السيوطي، وسيد الإمام أحمد بن حسين المعروف بأبي شجاع، وسيد الإمام شيخ إبراهيم الباجوري، وسيد الإمام الحبيب عبد الله بن علوي الحداد، سيد الإمام سيد أحمد المرزوقي المالكي، وسيد الإمام شيخ محمد نووي بن عمر البنداني، إلى أرواح أهل سندنا المتصل إليهم، وخصوصا إلى روح سيدي ومرشدي ومربي الروحي سيدي الشيخ محمد زين بن عبد العزيز، أرواح جميع مشايخنا ومشايخهم، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعلي درجاتهم بالجنة، يعود علينا وعلى أهل بيتنا وأولادنا وذريتنا من بركاتهم ومن بركة علومهم وأسرارهم وأنوارهم ومعارفهم وكراماتهم بسر النبي وآل النبي، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدي يا خير خلق الله. السلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين. السلام عليك يا خاتم النبيين. السلام عليك يا رحمة للعالمين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. قال المصنف رحمه الله، نور الظلام. ثم اعلم أن أم كلثوم تزوجها عمر بن الخطاب، فولدت له زيدا ورقية. ثم, kemudian, اعلم, ketahuilah oleh engkau, أن أم كلثوم, bahwa Ummi Kulsum, anak Sayyiduna Ali dan Fatimah radhiyallahu anha, radhiyallahu anhuma, تزوجها, mengawini akan dia, Umar bin Khattab, oleh Sayyiduna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. فولدت له زيدا ورقية. Maka lahirlah seorang, فولدت, lahirlah, فولدت, dilahirkanlah bagi Umar bin Khattab anak Zaid dan Ruqayyah. Penjelasannya, Summa i'lam, kemudian ketahui oleh engkau, anna Umma Kulsumin, bahwa Ummi Kulsum. Ummi Kulsum di sini bukan Ummi Kulsum anak Rasulullah, bukan. Tetapi Ummi Kulsum anak Fatimah, anak Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra dengan Sayyiduna Ali karramallahu wajhah. Karena Sayyiduna Ali karramallahu wajhah dengan Sayyidatuna Fatimah Zahra kawin, itu melahirkan anak bukan hanya Hasan Husin. Lah, seperti nang selama ini kita tahu, Hasan dan Husin itu anak Fatimah. Iya, benar. Tetapi anak mereka itu bukan hanya dua itu saja. Anak Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra bersama Sayyiduna Ali itu ada enam orang. Ya lagi, ada enam orang. Tiga laki-laki, tiga perempuan. Yang laki-laki ada Hasan satu, Husin yang ketiga, Muhassin atau Muhsin. Nah, namun si Muhsin atau Muhassin ini selagi kecil sudah meninggal dunia. Berarti yang tertinggal Hasan Husin yang laki-laki. Nah, sedangkan yang perempuan itu ada tiga. Yang pertama Zainab. Sama lawan mamarina, anak Nabi, kakaknya Fatimah, ngaran Zainab jua. Han, ngalih kalau orang Arab nih. Ngaran kuitan lawan kuitan anak kadang sama. Ngaran mamarina lawan anak kemanakan sama. Kan gitu nih, sama nih. Fatimah itu punya anak perempuan diberi nama yang pertama Zainab. Siapa? Zainab itu tadinya ada ngaran siapa? Ngaran bini Nabi ada Zainab. Ada nggak ada? Ngaran anak Nabi ada Zainab. Mbah itu ini cucu oleh Rasulullah, Zainab pulang anak oleh Fatimah. Adalah wa Ummu Kulsumin, nang kedua anak Sayyidatuna Fatimah yang perempuan itu adalah Ummi Kulsum. Nah, sama jua lawan ngaran mamarina. Karena kakak dari Fatimah ada namanya Ummi Kulsum. Sama kalau lah? Sama. Yang ketiga Ruqayyah. Nah, Ruqayyah sama jua lawan ngaran mamarina, karena Fatimah pun punya saudara perempuan yang bernama Ruqayyah. Nah, itu tiga anak Sayyidina Ali lawan Fatimah, tiga perempuan. Nah, Ummi Kulsum. Ummi Kulsum ini beranjak dewasa, umur kawin, dianggap umur kawin, kawin. Siapa nang mengawini Ummi Kulsum ini? Tazawwajaha Umar bin Khattab. Nang mengawini dia adalah Umar bin Khattab. Ya Allah ya Karim. Nah, berarti Umar bin Khattab tuha kada? Tuha. Bahkan sudah jadi khalifah. Sudah jadi khalifah Umar bin Khattab. Umar bin Khattab siapa, Ari? Umar bin Khattab adalah mertua Rasulullah. Paham? Karena anak Umar bin Khattab ini yang perempuan namanya Hafsah, kawin dengan Nabi. Umar sangkanya mengawini cucu Rasulullah pulang. Allah. Asal Umar itu handak lawan Fatimah. Jadi, Umar bin Khattab nih, sebelum lah kawin lawan Sayyidina Ali, kan Fatimah ini dilamar oleh Abu Bakar Siddiq, ditulak oleh Rasulullah. Kemudian dilamar oleh Umar bin Khattab, ditulak oleh Rasulullah. Utsman bin Affan sudah kawin dengan Ruqayyah dan Ummi, sudah. Lalu Sayyidina Ali nang mengawini. Ali dan Fatimah kawin, baanak Ummi Kulsum, dilamar oleh Umar bin Khattab. Kawin. Walaupun, Ri ai, ada prosesnya. Nah, ini kita kada jelas dulu nah. Saat Umar bin Khattab mengawini Ummi Kulsum, anak Ruqayyah itu berumur berapa? Ruqayyah, Ummi Kulsum berumur berapa? Nyata itu, ha, Umar. Nah, itulah. Nah, kawin, baanakan. Baanakan, baanak dua orang, satu laki-laki, satu perempuan. Yang laki-laki diberi nama Zaid, yang perempuan diberi nama Ruqayyah lagi. Ruqayyah pulang sama lawan ngaran mamarina lawan nini, dangsanak nini. Nah, lalu kita berpikir, ini sejarah ringkas ngarannya, cerita ringkas ya. Nah, kaya apa garang proses kawinnya Umar bin Khattab radhiyallahu an lawan anak Fatimah yang bernama Ummi Kulsum? Ini kisahnya. Waruwiya anna Umara khataba ila Aliyin bintahu Umma Kulsumin. Diriwayatkan bahwa Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an melamar kepada Sayyidina Ali akan anak perempuan Sayyidina Ali yang bernama Ummi Kulsum. Lah, melamar langsung nih, pikai. Lamarlah Umar bin Khattab lawan kawan nih, kalau Ali ini sahabat, anak sahabat. Lalu melamar. Kaya apa jawaban Umar? Jawaban Ali, ujar Ali, fazakara lahu sigharaha. Lalu menyebutkanlah Sayyidina Ali lawan Umar kecil masih. Bukan menolak. Caranya bahasa kita, Mar, anakku halus masih. Anakku ini halus masih. Bahasa kita halus masih. Kanakan masih. Tapi nang ngaran Umar, ujar urang tuha, fa'awadaha, maulangi lagi, berulang-ulang, kena melamar pulang. Nah, kada tahu bahasanya nih, pikai, bahasa melamar anak kawan nih, kada tahu ini. Ya kaya ikam tu, pikai, bahari kan kawin nih. Nah, baanak binian, ikam nang melamar anak bahari, kaya apa bahasanya tu kada tahu. Cakanya normal-normal aja, Li. Aku ini naksir lawan anak ikam. Itulah. Kada tahu jua. Nang jelas melamar lah. Ingin melamar anakmu. Ujar Ali, masih kanakan. Masih kanakan. Nah, namun Umar mengulangi terus, fa'awadahu, mengulangi terus Umar lawan Ali, kena datang melamar, datang iya pulang. Ali ini, ujar Ali, kaya ini aja sudah. Faqala Aliyun, kemudian berkatalah Sayyidina Ali, ab'asu biha ilaika. Kini aja nah, Mar ai, aku kirim aja dah nang kakanakan anakku ni kepada engkau. Udah aku kirim aja. Akhirnya dikirim, ada yang bawa. Lah, kaina inya melihat kena. Bila inya senang, ayo. Ayo. radiyat fahiya imra'atuka. Maka jika Ummi Kulsum anakku tu nah suka, senang dengan engkau, ambillah jadi bini itu. Ambillah jadi bini. Bijaksana jua ya. Ya, terserah kanakannya aja, bahasa orang itu sarah kanakannya aja. Mun kuitan ini kada melarang pang ini dan itu, munnya senang aja biar tuha. Kada apa-apa jua. Ini kan tuha nih. Wah, tuha Umar bin Khattab, mintuha Rasulullah. Nah, lalu fa arsalaha ilaihi, mengirimlah Ali akan Ummi Kulsum kepada Umar bin Khattab. Hanya dibawa nih, dibawa, bahasa kita dibawa. Kanakan kan tahu, ini paham kada jua. Bawa. Fakasyafa an saqiha. Kakanakan. Ini kakanakan nih. Sekalinya Umar fakasyafa an saqiha. Lalu kasyafa, membuka Umar, an saqiha, daripada landau. Tahu landau lah? Nih. Baik, tahu landau lah? Lain mandau, landau, batis landau. Nah, kada paham do. Orang Jawa, orang Indonesia bahasa landau kada tahu ai nah. Lalu membukalah Umar bin Khattab, menyingkap, bahasa itu menyingkap orang kampung, menyingkap landau, landau Ummi Kulsum, nah, maangkat. Kakanakan kalo. Haram ikam. Faqalat. Mah, mah, mah. Lalu Ummi Kulsum tadi berkata, "Mah, mah, mah, jangan." Bahasa kita, "Hei, jangan." Lalu ucapkan, "Laula annaka amiral mu'minin, lalatamtu ainaka." Nah, nah, nah. Jadi Amirul Mukminin kada? Ya kalo lah. Jadi ujar Ummi Kulsum, kananak aja nih, kakanakan aja. "Laula annaka amirul mukminin, jika sampian nih kada tuan raja, kada amirul mukminin, lalatamtu ainaka, ulun tampar pian muha pian, lancang." Kada ngarti jua nah, tapi kai Umar bin Khattab ni manyingkai, bahasa kampung manyingkai, ya kalo. Nah, membuka, cakanya bahasa ini membuka rok. Nah, menyingkap rok, rok Ummi Kulsum ini apa maksud? Iya kalo? Apa maksud nih Umar buka ini? Terus satu, nang kedua, ibat ini nih, Ummi Kulsum ini khalifah nih. Pian jangan kada tuan raja khalifah, ulun tampar muha pian ini. Han, ya kalo. Paham lah, Ri? Beginilah, Ri ai, kada kawa ai kam. Nang ngaran laki-laki itu, diingatakan nah bibinian, mana mandangar lah. Nang ngaran lalakian tu ingatakan nah. Nah, ingatakan. Tuha kah ikam, abah kah, kaka kah, umur banar ai tuha. Paham lah, Ri? Umur banar ai pakai tuha. Paham lah? Rambut banar ai baubahan. Lamun tarungnya, inya kada batuhaan. Kaya itu pang inya. Satu. Lamun nafsunya kada batuhaan, tatap ai. Kada ingatakan tu. Inya ada kaya bini-bini, bini-bini nintu kada mangarti. Lakiku tuha jua jar, kada tapi dilayani gin, kada tapi guring balain lawan cucu, nah iya am tu. Kapuhanan ikam kena, ikam kapuhunan. Ini terjadi tahulah. Terjadi merasa laki ini tuha, sudah bacucu, lalu kada mau guring lawan laki, lawan cucu ja guring. Tuha jua jar. Nampak dulu jar. Nah, kada mangarti ini nih. Nang laki ini paksa jua inya lawan cucu aja pang. Cuma nang ngaran lalakian tadi, Pik ai, tuha di umur banar ai. Nang lainnya kada mau tuha, tarungnya layu, sigar lagi. Kada ada batuha-tuhaannya mun tarungnya. Sigar kan. Nang kedua, nafsunya sigar jua. Biar tuha, akhirnya Pik ai kawin nang tadi nih. Kawinan. Amuk kok bini amuk. Akhirnya nyasal jua, nyasal pang aku pang jar dasar ini. Iya. Orang paham maingatakan di kamu keluarga apakah nang ngaran laki-laki ini tuha-tuha kaladi. Paham lah? Ikam tuha kaladi, ikam Mi tahu kaladi Mi? Hah? Kaladi tahu kalo? Tahu. Napa kaladi tu Mi? Wan, kaladi itu napa kaladi? Sayur kalo? Nah, napa kaladi itu gatal kalo manis? Hah? Gatal. Ngatakan tu, laki-laki ini kaya kaladi, makin tuha makin gatal. Ngatakan tu binian nih, lakian ini makin kaya kaladi, makin tuha makin gatal. Makanya beisi laki tuha diperhatiakan, dimanjai, disayangi. Nah, urang tuha aja kaladi. Kaladi makin tuha makin jadi. Inya makin gatal inya kaladi itu, tuha tu gatal itu. Bilanya anum itu nyaman di anu ikam digangan, tapi sudah tuha gatal ikam. Makanya jar urang bahari itu biasa tuha-tuha kaladi, makin tuha makin jadi. Bahasa kita makin tuha makin gatal. Nah, itu tuh lain bibinian ai. Nah, mun bibinian maka am. Inya mun sudah umur 50 ke atas, apalagi sudah ngarannya manopause nitu, manopause ngarannya, kada min lagi ya, ambar, satrupnya ambar. Nah, ini tuh, makanya lakian ayuha, bini dua, bini tiga, mun saurang sudah ambar satrup lah. Laki dayam tuh, sarik bibinian yang mendengar ini. Maksudnya gitu nah, nang ngaran lalakian itu biar tuha, ini Umar, Umar bin Khattab alim kan, kada nang urang biasa, ada sahabat Nabi, mintuha Nabi, alim. Nah, padahal kakanakan aja. Apalagi kira-kira mun melihat nang baning muntung itu. Bah, dimapa ih, kada sanggup jua tuan guru. Dah, marah. Wa fi riwayatin lamma khatabaha min Ali. Dalam satu riwayat lain, ketika Umar bin Khattab radhiyallahu an melamar terhadap Ali akan anaknya yang bernama Ummi Kulsum, qala lahu, Ali berkata lawan Umar, "Innaha shaghiratun." Mar, Ummi Kulsum itu masih kecil. Teh, ini riwayat lain lah. Riwayat lain, faqala Umar, ujar Umar, zawwijiniha, zawwijiniha ya Abul Hasan, wahai Abul Hasan, kawinakan nah, biar halus kaya apa jua, sahaja ini bahasa kita. Kawinakan nah aku lawan anakmu, Umi Kulsum itu tuh. Fa inni ursidu min karamatiha ma la yursiduhu ahadun. Karena aku mencari, ursidu itu menuntut, mencari keramat kemuliaannya, sesuatu nang kada mencari dia oleh seseorang. Makanya ternyata, Ri ai, kenapa Umar bin Khattab radhiyallahu an handak mengawini Ummi Kulsum itu, karena Umar bin Khattab handak menyambung kekeluargaan, handak menyambung darah lawan Rasulullah. Paham lah? Itu tuh. Falamma qala lahu dzalik, maka ketika Umar bin Khattab berkata seperti demikian, qala Aliun, ujar Ali, ab'asuha, ab'asuha ilaika. Kaini ja marena aku kirim ha ke istana kena, aku kirim ke istana si Ummi Kulsum ni, kena ada ja nang bawa. Fa in radiyat faqad zawwajtukaha, zawwajtukiha. Bila inya tuh Ummi Kulsum anakku nang kecil nih suka, senang lawan ikam, ayo aku kawinakan, ku kawinakan. Faba'asa ilaihi biburdatin. Lalu Ali bin Abi Thalib mengirim anak ke istana kepada Umar bin Khattab radhiyallahu an dengan memakai burdah, memakai selendang. Wa qala, lalu Ali berpesan lawan anak, berkatalah Ali laha terhadap Ummi Kulsum, nak, quli lahu, lah, padahakan lawan Umar kena, hazihil burdatul lati qultu laka alaiha. Padahakan nah, hazihil burdah, ini selendang, allati qultu laka alaiha, yang aku katakan untukmu atas selendang ini. Padahakan nah, ini selendang hagan pian, itu aja dari abah hagan pian. Ini politik aja, politik Ali bin Abi Thalib aja, melihat kaya apa kena anak ini Umar kaya apa kalau tuh. Nah, sampailah si Ummi Kulsum ke istana Umar bin Khattab radhiyallahu an. Itu sampai faqalat li Umar radhiyallahu an anhu zalika. Lalu Ummi Kulsum berkata lawan Umar yang dipesani, wahai Amirul Mukminin, ini selendang pesan dari abah, ini selendang untuk pian, terima. Terima. Faqala laha, maka berkata Umar bin Khattab lawan Ummi Kulsum, quli lahu qad raditu radhiyallahu anka. Padahakan kena lah lawan abah bila boleh, aku senang, aku senang terhadap engkau, anki, raditu anki. Sakalinya, imbah nitu teh Umar bin Khattab menjapai. Fawada'a yadahu ala saqiha. Lalu Umar bin Khattab ini meletakkan tangannya di landau. Di landau siapa? Di landau Ummi Kulsum tadi. Fakasyafaha. Nah, menarik. Narik buka. Faqalat, ataf'alu haza? Napa nang pian gawi ini, napa nih? Ujar anu nih, ujar Ummi Kulsum, napa pian nih, napa nih? Nah, laula annaka amiral mu'minina lakasartu ainaka. Jaka pian nih kada Amirul Mukminin, ulun pecahkan mata pian itu. Lancang. Lancang. Allahu Akbar. Wani jua ya. Summa kharajat, lalu bulik. Keluar bulik Ummi Kulsum sampai ke rumah, hatta ja'at ila abiha, sehingga mendatangi dia kepada abah. Fa akhbarathu bizalika, lalu mengisahkan lawan abah. Mengisahkan, "Bah, selendang nang pian pesankan ulun sampaiakan sudah diterima, bagus, tapi khalifah tu lancang, Bah ai, menjapai landau ulun, membuka landau ulun." Faqalat, "Ba'astani ila syaikhin." Uma bah, pian mengirim lawan tuha bangka nang kada bagus itu lah. Pian ini mengirim ulun, mengutus ulun kepada laki-laki tuha nang jahat itulah. Kayapa yu Ali menjawab? Faqala, lalu ujar Ali, "Ya bunayya, ya bunayyata, wahai anakku, innahu zaujuka." Kam tahulah itu pacangan laki kam itu tuh. "Innahu zaujuki," bahwa dia itu suamimu. Akhirnya apa? Kawin. Kawin. An kawinlah Umar bin Khattab lawan anak Sayyidina Ali dan Fatimah yang bernama Ummi Kulsum. Kawin. Nang menyambat tuha bangka teh, baanakan kalinya. Nah, nang ngaran urang tuha, ari ai. Baanakan dua lagi. Laki-laki sikung, bini-bini sikung. Nang laki-laki dingarani Zaid, nang bini-bini dingarani Ruqayyah. Zuriat Nabi lah. Zuriat Nabi lah. Zuriat Nabi. Zuriat Nabi. Kata ayat. Orang tuha ikam, paham lah ikam ni. Orang tuha tu biar umur 80 pigai kawin, kawinakan lawan umur 20 tu. Betianan lah. Mun lalakian umur 20 kawin nang bini-bini 70. Ini mun betianan, amunnya betianan jua, ajaib jua. Sudah, ada baanakan, tapi tadahulu Umar bin Khattab mati. Summa ba'da mauti Umar, kemudian setelah meninggal Umar bin Khattab radhiyallahu an, tazawwajaha Aunu ibnu Ja'far bin Abi Thalib. Lalu mengawini Ummu Kulsum tadi, anak Sayyidina Ali, oleh Aun bin Ja'far bin Abi Thalib. Nah, besubuh. Apa ngarannya ini? Paham lah? Ja'far ini bedangsanak lawan Ali. Ja'far ini dangsanak Ali, baanak Aun. Ummi Kulsum ini anak Ali, bernama Ummi, anak Ali lawan Fatimah. Kawinlah, janda kada? Janda beranak dua, kawin lawan Aun. Aun anak Ja'far, sepupu sekali. Kawinlah lawan sepupu sekali. Wa ba'da mauti Aunin, setelah meninggal Aun, tazawwajaha Muhammadun akhu. Nah, mati pulang laki. Ummi Kulsum mati pulang si Aun. Meninggal Aun, kawin lagi. Setelah meninggal Aun, maka mengawini akan Ummi Kulsum ini anak Fatimah, anak Sayyidina Ali lawan Fatimah, dikawini oleh Muhammad. Muhammad ini akhuhu akhul Aun, dangsanaknya Aun. Artinya tetap sepupu. Wa ba'da mauti Muhammadin, dan setelah meninggal Muhammad, meninggal dahulu laki pulang. Mati pulang Muhammad, tazawwajaha akhuhu, Mengawini akan Ummi Kulsum ini dangsanak Muhammad. Siapa? Abdullah bin Ja'far. Oh, mak bertiga bangsa. Dikawini sepupu pulang. Iya, sepupu pulang. Masih kah? Masih. Wa ba'da mautiha, tetapi setelah meninggal Ummi Kulsum, wa ba'da mautiha indahu, setelah meninggal Ummi Kulsum di sisi Abdullah bin Ja'far, tazawwaja ukhtaha Zainab, mengawini pulang si Abdullah bin Ja'far ini lawan dangsanak tuha, lawan dangsanak Ummi Kulsum yang bernama Zainab. Nah, jua. Si Abdullah ini meninggal bini Ummi Kulsum, anak Fatimah meninggal, dikawini pulang Zainab. Siapa Zainab? Zainab itu dangsanaknya, anak oleh Fatimah jua. Fawaladat lahu Aliyan wa Aunan akbar. Lalu lahirlah baginya seorang anak laki-laki yang bernama Ali dan Aun al-Akbar wa Abbasan wa Muhammadan wa Umma Kulsumin, dan Ummi Kulsum. Semua beranaknya banyak. Laki-laki Ali ngarannya pulang sama lawan mintuha. Aun, Aun al-Akbar, Abbas, Muhammad, Ummi Kulsum jua pulang ngarannya. Wa zurriyatuha, dan zuriatnya ini maujudatun ilal an, ada sampai sekarang, bikasratin, banyak. Zuriat Nabi lah. Zuriat Nabi lah. Habib ikam ini cakanya anu tuh, zuriat Nabi ngarannya ini. Tapi dari jalur perempuan, dari cucu Rasulullah tuh. Kemudian dari Bani Hasyim, dari Ja'far Shadiq. Bukan, dari Ja'far bin Abi Thalib, Abi Thalib bin Abdul Muttalib bin Hasyim bin Abdul Manaf. Nah, ada turunannya sekarang, tapi lain. Ini kada dikiau Habib, ini turunannya lain. Tapi ini zuriat Nabi ini, tapi lain yang disebut Habib lain. Nah, di mana ada? Wallahu alam. Kita di pada sidin aja. Sekarang ini banyak turunannya. Cuma di mana tempatnya? Nang pastinya di Timur Tengah. Apakah di Makkah? Apakah di Suriah? Apa di Yordan? Yang jelas banyak. Ini zuriat Nabi. Habis. Kemudian tambihun, ai haza tambihun ila akhirih, wallahu a'lam bissawab. Nggak situ aja. Al-Fatihah ila hadratin.